Ay, que pudiera mirar ese beso. Ay, que pudiera gozarlos más. Imposible es lo que pido. ¿Cómo olvidarme de ayer? Por eso estoy aquí contigo. Te dedí esta canción, guárdala en tu corazón. Yo de ti nunca me olvido. No quiero ver que estés llorando, tampoco que estés triste si te vas. Prometo estar esperando el momento de volvernos a encontrar. Tu amor llega a cualquier pasillo, por eso solo no estaré. La vida siempre te recordaré. La vida dura un suspiro. Yo siempre te recordaré. Amigos, antes de continuar, quisiera darle las gracias porque sé que muchos de ustedes estuvieron orando por mi hijo. Mi hijo sigue luchando, mi hijo está un poquito mejor. Ahorita mi hijo está en la ciudad de Houston, Texas. Está en uno de los hospitales mejor de todo el país, de todo este estado. Vamos a seguir orando por él. Hoy en esta noche quisiera tomar este momento y vamos todos a hacer algo muy especial en esta noche. Vamos a hacer una oración para mi hijo y para toda esa gente que necesita. Vamos a levantar nuestras manos así y vamos todos a orar. Si te falta algo en tu corazón, si necesitas un sentimiento, si necesitas ayuda con tu familia, simplemente vamos a orar. Dios, te damos gracias por darnos vida. Te damos gracias por el aire que nos das cada mañana. Te damos gracias por ese sentido que nos das cada mañana. Te damos gracias por la fuerza, por todo lo que tú pones en nuestro corazón. Alguien en esta noche necesita de ti, así como mi hijo que está en la ciudad de Houston, que está luchando. Pero los doctores dijeron que no iba a vivir. Los doctores dijeron que no iba a vivir y todavía está con nosotros meses después. So sabemos que tú eres el doctor de doctores y sabemos que tú vas a ayudar a cada persona que necesita de ti hoy en esta noche. In the name of Jesus, amen. I remember a long time ago, I was in the studio and I didn't even know my son could play the piano. I really didn't know. I knew that he played the bass, the guitar, the accordion, but I didn't know he played the piano. So we played this song together and then he said, "Hey Dad, did you know that that's my favorite song?" And I said, so now every night I've been dedicating it to him. And I realize why he loves this song so much, because it talks about this feeling that God gave us, which is the feeling of love. The feeling of loving each other. There's no need for hate, there's no need for fighting.
if we can just love one another, then this world would be a perfect place. So this song I'm going to dedicate it to my son Jacob Turner, that's in Houston, Texas tonight. To his family that has been there every day in the hospital, that's here with us, bienvenidos. To my sister, to my family, to all you that have prayed for him, this is for him. Because no sé qué haría yo sin mi hijo. ¿Qué harías si te digo que te amo? ¿Qué harías si te digo que eres parte de mí? ¿Qué harías si te llevo de la mano?